İklimi, coğrafyası ve konumuyla dünyanın vazgeçilmez cennet köşesi Türkiye. Ve bu cennet ülkeyi ilmek ilmek ören orman. Vatandaşa can olan, tabiatı yaşanılır kılan. Renkleriyle ışık, kökleriyle toprağa bereket saçan. Yeryüzünde orman miktarı azalırken ülkemiz ormanlarını 15 milyon dekar artırdık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı ağaçlandırma seferberliğiyle rekorlara imza atarak son 15 yılda 4 milyar 39 milyon fidanı toprakla buluşturduk. 2002 yılından önce ortalama yılda 75 milyon olan fidan üretimini 350 milyona çıkardık. Yaptığımız ağaçlandırma çalışmaları sayesinde erozyonla taşınan toprak miktarını 500 milyon tondan 168 milyon tona indirdik. Sadece son 9 yılda 20.450 kilometre yol kenarını, 110 üniversite ve 47.470 okul bahçesini, 23.550 ibadethane ve mezarlığı, 1900 hastane ve sağlık merkezi bahçesini ağaçlandırdık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin her bir köşesini daha da yeşil hale getirmek maksadıyla yeni bir ağaçlandırma seferberliği başlattık. Ülkemiz orman varlığını 2023 yılı sonuna kadar ülke karasal alanının %30'una çıkarmak gayesiyle 11 milyon 689 bin alanda yaklaşık 3 milyar fidanı daha toprakla buluşturmayı hedefliyoruz. Bu seferberliğe Büyük Türkiye ailesini de dahil ettik. Aziz milletimize gönderdiğimiz 80 milyon tohumu vatandaşlarımız fidan haline getirerek ülkemizin yeşiline yeşil katacak. Ağaçlandırma faaliyetlerimizin en anlamlılarından birisi de hatıra ormanları. Vatandaşlar ve kuruluşlar adını ölümsüzleştirmek istedikleri kişi ve kurumlar adına ağaç dikerek hatıra ormanları kuruyor. Hatıra ormanlarına dair iş ve işlemler 7206 sayılı Hatıra Ormanı Ağaçlandırma Tamimi hükümlerine uygun olarak yürütülmekte ve kamu kurum ve kuruluşlarıyla gerçek ve tüzel kişiler adına bedelli ve bedelsiz hatıra ormanları tesis edilmektedir. 1994-2017 yıllarını kapsayan çalışmalarımızda bugüne kadar 3096 adet hatıra ormanı kurulmuş olup 3.118.732 fidan toprakla buluşturularak 28.176 hektar alan ağaçlandırılmıştır. Bugün de Danıştay'ın 150. kuruluş yılı münasebetiyle Atatürk Orman Çiftliği arazisi içinde yer alan ve Anadolu Bulvarı'na yakın konumdaki 20 dekarlık alanda Danıştay Hatıra Ormanı kuruluyor. Hatıra Ormanı'na Danıştay yöneticileri ve üyeleriyle devlet erkanı adına her biri 1,5-2 metre arasında boya sahip sedir, karaçam, mavi ladin, servi gibi türlerden oluşan 1300 fidan dikilecek. Tesis ettiğimiz hatıra ormanlarıyla kişi ve kurumların adlarını tabiatta yaşatıyor, ağaç ve orman sevgisinin yaygınlaştırılmasına katkı sağlıyoruz. Kurduğumuz Danıştay Hatıra Ormanı ülkemize hayırlı olsun.